Awst y cynta yn ddiwrnod arbennig. Ydy wir, ydy diwrnod calan oen. Ymgyrch ydy ar ei Hybu Cymru sefydlu rhai blynyddoedd yn ôl wan. A'r holl fwriad ydy glodfori'r cig sydd gyda ni, meddwl mae o'n amlwg yn ei dymor wan. A mae hynny'n bwysig, dydy trio bita pethau sydd yn ei tymor. Hefyd bod ni'n cefnogi lleol, dwi'n meddwl bod hynny eto'n holl bwysig. A fwy nag erioed, felly da ni'n mynd i godi ymwybyddiaeth, dyna di'r syniad. A di Sul ydy hynny, da ni'n gobeithio pawb allan a prynu cig oen o ryw fath at di Sul a dathlu y ffaith bod gyda ni gynnyrch mor wych. Y cig oen gorau yn y byd. Yn hollol. Yn sicr. Yn hollol. Dyna di'r holl syniad. A beth sydd gynnau heddiw fel ydych chi'n gweld i ysgwydd wrth gwrs. A mae hon yr ysgwydd sydd dal ar yr asgwn. Dyna ffordd dwi'n hoffi goginio fo. Ond dwi'n meddwl bod yna rhai bobl falle'n rhyw ofnus yn meddwl, mae hynna mynd i fod yn anodd i goginio ag ati. Ond gobeithio bod fi'n mynd i ddanos rhywbeth neis i chi. Be mae'r ysgwydd yn ychwanegu, neu'r asgwn yn ychwanegu? Wel, yn amlwg mae gen ti'r asgwn i fewn sydd yn mynd i helpu goginio fo. Mae o fel wedyn yn helpu cludo'r gres drwyddo fo. Dwi'n teimlo bod o'n mynd y fwy tynerfydd ac yn ychwanegu blas yn y marn ni. Felly, be dwi am wneud i gadw fo'n syml heddiw, ond dych chi'n gweld, mae gennau ddipyn o arlleg y fanna, 4 clof o arlleg, a dwi jyst yn mynd i dorri o fan hyn reit fras. A be dwi'n neud ydy rhyw fath o grws di fynd ar yr wyneb yma. Ac yn defnyddio cynhwysion, fel dwi'n deud, dwi'n meddwl sy'n mynd yn neis gyda cigwen. Lle nawn ni'r garlleg na i fewn fan hyn. Fel yna. Reit, beth arall dwi isio ydy perlysiau, a mae gynna i heddiw teim a rosemary. So eto pethau da ni arfer dwi'n credu'n gael gyda cigwen. So rawn ni ddipyn o'r rhain i fewn. Fel hyn. Lle dwi'n gadw fo fel dwi'n deud yn syml, oherwydd dwi eisiau danos i chi mor rhwydd ydy chi'n gael paratoio. Ac hefyd, i ni gael gweld mor hyblyg ydy o, bod ni'n gallu defnyddio fo yn yr ail rand, yn beth holl wahanol efo fo. A felly, jyst i ddanos hynny. So, unwaith eto, jyst yn fras wan, torri'r rhain i fyny. So, sy'n angen bod yn rhy ofalus o gwbl. Drwch chi rei hynny liciwch chi o berlysiau i fewn. Iawn, dod at rwan, fan hyn, dwi am reid hadau. Mae gennau hadau cumin, lle dim pethau blas cryf, ond eto blas neis. A ffenigl. So, just rhoi hynna i fewn. A gan bod nhw'n hadau, dwi just yn mynd i drio'n ngorau i wasgu nhw chydig bach. Diolch yn job o hawl fi. Na, di o ddim. Dwi eisiau bod yn braich fan hyn, ysau? Ie, dwi'n gwybod. A na ni. Sgwennill y swpar. Just i ryddhau, a dwi'n gwybod ych chi'r hy bell, dwi'n meddwl i weld. Byswn i'n cynnig helpu chdi. Ie, dwi'n gwybod. Bysach chi'n gallu wneud hynna chydig bach mwy na fi, fewn â nhw. Reit, da ni just isio rwan, just yw hanner lwyde o halen, ar ei fath gyda pupur. Okay. Na ni. A tros ych chi'n gwneud hyn, sa'ch chi'n amlwg hefyd yn cynhesu'r popdi. Dwi'n coginio hwn yn araf, swn i'n deud yw 150, rhywbeth fel yna. A mae'r un dwi'n mynd i ddanos i chi mewn 2 funud wan wedi bod yn y popdi am 3 awr a hanner. Yn araf ac yn hir, felly. Yn araf ac yn hir. A dydy'r ysgwydd yma ddim yn un fawr ofnadwy fel da chi'n gweld. Felly, o gwmpas hynny, swn i'n roed. So, da ni eisiau ddipyn, hwnna yn denig i'r oleg yna. Lemon, oce, rown ni'r croen i fewn. A dwi'n mynd i reid y sydd. A da ni bron yn barod wedyn i reid o ar yr wyneb. So, rown ni'r sydd. Mae'r cynhwysion mai ti wedi defnyddio fan hyn i gyd yn bethau all rhywun ffindo'n rhwydd. Yndyn nhw. Dim byd anghyffredin fan'na, nag oes? Nag oes. So, mae'r lemon yn mynd i fewn. Ac yna i orffen, dwi am reid ddipyn o olew. A dyna ni. A unrhyw olew? Unrhyw olew, na ni. A dyna ni. So dyna'n cymysgfa ni, a cwbl da chi eisiau gwneud rwan ydy, jyst gyda cylleth, rhawn ni ddipyn o, jyst holltio mwyn i'r blas fynd drwodd i lawr, a hwn ar yr wyneb. So dyna ni. So hwn yn di fewn i popdi. Mi fedrwch chi, os da chi eisiau frownio fo am chydig bach gynta, a dyn sa chi jyst reid o dros yr wyneb gyd fel hyn. So ni rei chydig bach o ddŵr i fewn, a wedyn ffoil tin amdano fo, a wedyn yn yr hanner awr olaf, just tynnu'r ffoil i ffwr i adael iddo fo frownio. A dyna ni. So rown ni hwn ar un ochr, roi fan cwffor, a ni gael gweld hwn, ia?
O, waw. Da chi'n gallu gweld y fan hyn rwan. Ie. A dwi jyst am godi ar y bod a danos i chi mor hawdd mo'n torri rwan. A dwi'n mynd i neu chi aros tan yr ail Ddim ran am i y deg. losu. Ie. Ond da chi'n gweld y fan hyn, mae o'n fendigedig O, yn waw. dydi. Di coginio yn neis ofnadwy. Ni o'n i wedi sylwi fel arfer yna blat oedd yn ochr ni does, do'n am dim i gael. Dwi'n meddwl bod ni wedi colli mas heddiw. Ond mi na i jyst tynnu Mae rhywbeth i chydig. ddod. Oes, oes. Chi'n gallu gweld fel mae o jyst yn disgyn. Da chi'n gwybod mae o mor feddal. So dyna fysa ti'n gwneud i rhwygo fe nawr yn hytrach na i dorri fe mewn Ia. darnau Ia. neis, felly rhwygo fe. Ia, a fedrwch chi fita fo fel cinio, neu fel dwi'n di ddanos i chi munud. Ni'n disgwyl mlaen. Ie, Yn ie, barod. rhywbeth bach, Da sydd iawn. cyfan. Diolch i ti. Da Diolch, iawn. Selin.